Na, hnub no yuav coj nej mus saib nab daj na. Lawv tias lawv pom nab daj nyob tim cov hav zoov tim no na. Lawv pom plaub tug tab sis hnub no mus saib yog pom tsawg tug na. No lawv muab nab daj na. Muab nab daj na no. Pom plaub tug tiam no tab sis hnub no lawv muab ib tug xwb. Peb tuaj qeeb zog lawm. Pab maj cam lus ni. Xib pais lus ni. Nyob hauv lub pab ntoo dub no na, nej pom plaub tug tam sim mas hnub no cov nplog lawv mam tuaj muab ces tshawb tshawb pom ib tug xwb. Muab txhom nkag hauv lub hnab, tsis tau luag qhib li lawm, tshaib tsis pom sab hauv na. Lawv muab qhib saib no na. Ok na. Loj tiag tiag, txaus ntshai. No yuav muab tho tawm peb saib no. Dai los xam mev. Saib rau phav phav li. 3 mev pais na. 3 mev li dai. Muaj pab mas 3 mev no na. Thaum rig xwb. Ua nyaig tawm. Ok. Ua ib xyoo no lawm. Xaiv huam mas, xaiv huam mas. Laib na, rov qab muab tso.